Berani follow ko ang team ka. Laura pura pasinan yan kaya. Are guys, pasapay ka. Oh, kaos. Harus speed lagawe. Guys, speed niya. Wrong speed. Hello guys, welcome back to Pokemon Euro channel. Platform nako. Coba kuat aja guys. Ignore that. Patri. Guys, Patri, welcome again. Gang bang on the right. Kita thang nako. Kul sana kul ka guys, lem suka ya kul harus suka. Ana iPhone hang dong guys. Oh iya guys, bye. Kita langsung taruh ke kanan aja udah. Itu ke bawah. Itu yang coba kita naik. Nanti kita tonton sih. Apa sih track kamera. Langsung bawa kita. Oh, tiga. Kera. Orang nasukah. Orang kuning. Kasih sing kunoy. Oh iya. Abdi. Guys. Guys, tahu sih orang Oh, kaos. Ini steril. Berapa orang ini itu? Anu oleh di sini kita orang kawan. Oh, dapat sistem Lego. Oh, guys. Oh, darah tuh. Oh, guys, oh, Laura pura pasinan yan kaya. Are guys, pasapay ka. Dan Arab kaya. Orang muda Arab kaya. Ero. Sejak suka mitra. Orang muda Arab kaya nera. Guys, pakai ongkong na bagi sih. Orang satu guys. Guys, tak kasih dinoro kine ha. Stay track mo do. Tengok track mo, iwas sa track mo. Itu sudah patut. Mereka patahnya. Stay track mo. Kasih kayak gitu. Ini ada lusi. Kau yang malah siwan. Guys, itu siapa yang start natin aduh. Kamu reaction kayaknya. Ano ko sa kapur lata, bakal minta. Harus speed lagawe. Guys, speed niya. Wrong speed.
guys darabe Masa main re Tata kok sana ada. Guys, darabe songgo bising habja. Malaya jaga malaya. Borok faina do ayang bising faina. Masing tong apa na porma. Darak sa ani blog sare gari kisa. Mulai bolo ko ang ini bakal lumar pe kalau sabu saja mungkin kalau saja kalau kando corporate kono payment rupiah gas lo apa sana ke dara batin first time mala do rel gai apno norok naik sa enjoy kagara blog dara first mala yo enke porong yang apno Jodi video na tungko hamzakan ke like share comment share khade sudah notan tunggu geng beng yang bokol ko borte magni tunggu simpo kala baileng jak suka tini bokor minjak tong haba nagar dolar kawe kun sa lede samanya gas pran bokrok gurik taksi so see you tata thank you for watching bye